Llysia ar gyfer Nadolig sydd gennym ni chi Gareth croeso aten ni. Iawn. Pa opsiynau sy'n achos mae'n teulu ni chydig bach yn neud bob llysiau'n sydd wedi gael ac pob i helpu hynna'n ydyn. Mae yna gymaint o opsiynau gael yn oes. So ni'n mynd i ganolbwyntio ar 3 gwahanol fath. So mae yna tipyn o waith ymlaen so ni'n mynd i ddechrau nawr yn syth. Iawn. So ar cam cyntaf yw'r padell ffrio ar y gwres. A i hwn, dwi'n mynd i ychwanegu chydig bach o olew olewydd mwyn paratoi'r sprouts. So ti ar y llon rhywfwrdd o hwnna. Mae hwnna'n amlwg mynd i ychwanegu gwres. A hefyd at yr olew, mae gyda fi chydig bach o fenyn. A rheswm dwi'n ychwanegu menyn a olew. Mae'r olew yn ysgor menyn i llosgi. Mae'r olew yn cyrraedd tymeredd bach mwy uchel. A mae menyn yn rhoi lliw a blas. So na dwi reswm pan mae eisiau menyn a olew. Ti'n gwylio pam dad i hen afrau clofi wrth y modd o'r sprouts. Mae Elin hefyd wrth i bod. Wyt ti'n tipyn o fan o sprouts yn dod ti? So mae hwnna'n just yn dechrau meddalu ar olew yn dechrau cynhesu. A i hwn, mae gyda fi pancetta wedi cael ei giwbio. So rydych chi brynu hwn mewn clustog neu pecyn caeedig sy'n eisiau baratoi eich hunan. Mae hwnna'n rhwydd iawn. A llych chi brynu fe tu ar y pethefnos cyn dolig a jyst i gadw fe yn yr oergell wedyn heb i agor wrth gwrs. A jyst i ffrio wedyn gael bach o blas a bod e'n rhyddhau rhywfaint o'r braster. A twn, mae gyda fi nhw'n sy'n coch eto am y lliw a hefyd mae chydig bach mwy melys na'r ei gwyn traddodiadol. So just i ffrio. O, ti wedi berwi'r sprouts yn barod yn dod? Odw, mae hwnna gael ei rhagoginio ymlaen llaw. So yna gyd yn ei wneud yn y bo, ni jyst i cynhesu nhw wedyn yn y badell ffrio. Ti berwi hyn yn feddwl, achos dwi'n licio'n tysia. Nes bod bach o afel yn y canol, bo nhw ddim wedi coginio trwyddo, so fydden ni'n coginio nhw am rhyw 5 munud mewn chydig o ddŵr a halen wrth gwrs, a jyst gadw nhw yn y gwres fyna mewn sosban gyda chydig bach o ddŵr ar y gwylod. Reit, tra bod hwnna'n ffrio, yn ymlaen ar gyfer y risat nesaf, sef rhoi llais i'r moron. A ffordd dwi'n mynd i baratoi'r moron leni, dim i giwbio nhw, dim i dorri nhw'n gylch, dim i wneud nhw'n stwnch, ond jyst i torri nhw ar draws fel yna. Stripedi. Na ni, so mae hynna'n mynd o'r ddisgyl. A yw'r sosban sy'n cynhesu, dwi'n mynd i ychwanegu rhywbeth sy'n priodi yn arbennig o dda gyda moron yw oren. So mae yna fwy i'r marmaled, mae yna ddim ond brecwast. Mae'r marmaled i gael ei ychwanegu i'r moron ar gyfer y cino. So ti ar y llon rhywfwrdd o hwnna. Mwyn creu y saws y slick, jyst yn gwneud ychydig bach mwy tenau, ychydig bach o ddŵr. Mae hwnna'n mynd i fod yn help i ysgoi'r marmaled yma i lynu. A rhywbeth arall yn mynd yn dda gyda moron yw hadau ciwmin. So i flas, dwi'n ychwanegu ti ar y llon llwy deg, gallech chi ychwanegu mwy neu llai. So mae hwnna'n yn lleihau a tywhau, a na gyd yw yn y bôn. So just bod e'n dechrau toddi. A'r hosgan nhw wedyn y ti yna? So mae hwnna'n cael ei rostio yn y ffwrn gyda llon llwy fwrdd o olew. So wrth i cadw nhw yn dipyn o faint, os dim peryg bod y moron mae'n mynd i gorgoginio yn y ffwrn, bod nhw'n cadw ansawdd, a mae'r sglein oren hyfryd ma'n gwneud. Ie, ti'n gweld bos ti'n defnyddio hyn nes ymlaen, panas hefyd yn opsiwn. Ti'n cwcio nhw'r un pryd ar y moron i tybu ac yr un maint. So mae gyda fi'r risat arall ar gyfer y panas a'r tato. So os chi eisiau rhag paratoi han ymlaen llaw, gallech chi adael nhw wedyn yn yr oergell dros nos cyn dolig, a jyst i goginio nhw wedyn bore dolig. So bydde hwnna'n byddwch chi paratoi dorno cyn y dolig. A bydde hynna mewn y ffwrn. Os cytogi ar y gwaith, maen nhw eisiau gwneud y flaen llaw. Dipyn llai o waith bore dolig. A mae hwnna'n mynd i'r ffwrn am ryw 20 munud. Ar wres 180 Celsius. Neu bod nhw'n cynhesu a bod yna sglein hyfryd yn dod ar y moron. Yn hyfryd ar hyn. So fydde hynna'n ganolbwynt i'r bwrdd. Reit, so at y bacwn, dwi'n mynd i ychwanegu'r sprout. So mae hain wedi i goginio yn barod. A mae'n mynd mewn nawr. At y sprout, wel mae andolig. So hanner peint o hifen dwbl. Symud fel bod ni gyd yn mynd yn dew dros dolig. A mwstard grawn. So'r hadau. So mae hwnna'n mynd i ffrwtian. A yn y cyfamser, dwi'n mynd i ddechrau ar y risat ola, sef y panas a'r tato. A mae'r cyfan yn digwydd yn y ddisgyl hyn. So mae eisiau iro'r ddisgyl yn gyntaf, gan bod dim menyn yn rhan o'r risat. A'r cam nesaf wedyn, so dydd cyn y dolig, llwch chi baratoi'r panas a'r tato, jyst i sleisio nhw'n denau iawn a cylleth, neu a mandolin, rhywbeth tebyg i hwn. Mae'n siŵr bod gyda ni gyd hwn yn y cwpwrdd, a mae'n siŵr iawn beth i wneud efo. Na'r ateb. Dwi'n meddwl bod gen i'n y gwbl. Dal dwst. So, na ni, so greu heinau wedyn o'r tato a'r panas, a mae'n hyfryd y beth bod cyfuniad o'r ddau, so felly mae'n lleihau yr gwaith berwi a'r golchi, so mae'r cwbl mewn fyna. A i lynu'r cyfan at ei gilydd, Chyma beth, mae eisiau mwy o hifen yn hynny. Mwy o hifen? Mwy o hifen. Digon i gael, guys. Hanner peint o hifen dwbl i fewn i'r jwg, a hyd hanner peint o lath cyflawn. A i ddod y blas,
mae gyda fi saws rhyddygl. So ti arw llon llwy bwdyn o'r saws. So mae hwn yn draddodiadol yn cael ei weini gyda cigeidon, ond pam lai gyda twrci. So jyst i chwisgio. A mae hwnna'n mynd yn orchydd wedyn dros tato a'r pannas. So Masa greifi mynd efo'r holl bethau yma, Gareth? Mae'n rhaid i ofyn, achos dwi'n licio bach o greifi. Bydde fe'n iawn, bydde fe'n iawn i weini greifi gyda'r twrci wrth gwrs, a'r tato ar hufen ar yr ochr, a'r manion sy'n ar ôl yn y ddisgyl, a i ddod â lliw da a blas, chydig bach o gaws cryf, mae eisiau tipyn o blas, so mae hwn wrth gwrs yn mynd i doddi a carmeleiddio, rhaid blas. Mae'n cael mwy na'n region Dolig, mae'n cael hanner stôn arall ond o was. Dwi'n teimlo yn rhywbeth yn dynnach, jyst meddwl, jyst yn edrych yn yma. Hyd o hyd. Na ni, so mae hwnna'n mynd i'r ffwrn. Be ti'n neud yn Nadolig? Ti eisiau fi? Eisiau help? A chydig bach o bupur di, Elin. Mae eisiau bupur di ar y benne. A mae hwnna'n mynd i'r ffwrn wedyn. Yr un gwres, a mae gyda ni'r moron yn coginio. A ar ôl rhyw 3/4 awr yn y ffwrn, mae'n arolwg eiraidd braf ar y tato. A i gwpla wedyn, gyda chydig bach o sglein, sef mel, achos mae mel wrth gwrs yn mynd yn dda iawn gyda pannas, a mae'n sy'n codi ar y sglein a'r lliw, parsti ar ei benne, a dwi'n meddwl, os dwi di amseru popeth yn iawn, bod y sbrowts yn barod. Mor syml hynny, ond ar gychwyn y teg, sy'n los o waith hynny mewn cyfnod. Ti wedi gwneud hwnna edrych mor hawdd, Gareth? A does ddim eisiau gweini bacwn yn ychwanegol, achos mae'r byseiddiau i gyd mewn, mae'na.